Ngasigi wari asi Maharashtra da laiba Tumbbad Khungang amagi wari ni. Hairiba khun asi liayamsingna srap Touramba Khunang Chahi kharagi mamangda khun asigi miyoisingna mandir ama sarami. Mandir aduda hastar kouba lai ama makoina ninglami. Hastar habasi purti kawi lairembi amagi macha ahanni. Purti kawi lairembi asi khungang adugi miyoisingna acha athak lan thum pibi amadi lai lising tara turupu pokhibi lairembi ni haina thajanai. Purti hariba lairembi asigi machanupa hastar hariba asi yamna karam chawa amadi masagi oijakta thiba lai ama oirami. Hastarna magi mamagi lechaba lanthum sanalupa pamnamak loinamak lausinki. Maduda layam ataisingna sauraktuna hastarbu chairakpinabagidamakta magi mamagi manakta wakat chakhi. Adubu hastar aibasi machanupa ahan oibana purtina khara nungsiba henbana sanalupa sing adudi mahak laujarasunu adubu miyoibana mahakpu latpa yaroi haiduna srap piduna chairak pikhi. Adubu Tumbbad Khungangi miyoisingna hastarbu irat thonijaba haurakhi. Madu bada layam ataisingna sauduna Tumbbad Khungangda nong chuhanduna ising ichau tonduna amang akai kya thoankhi. Adubu amaramdati hastardi mahapu irat thonijabagidamakta yamna haraukhi amadi mangna lejaba sanalupa maran mathumpamnamak mandir aduda loinamak kathokhi. Numit adudagi Tumbbad Khungangi miyoisingna hastargi laisang adugi thongjau adu tala panduna lonsenkhi. Chahi kharagi matungda Tumbbad Khungangda Giris Koba Pandit amana hastarbu amuk irat thoniba haurakhi. Sana lupa sing adu mihobudagi pandit aduna nongma ahing ama hastargi mandir adugi thongjau adu hangdoktuna sana lupa thiba manungda sangkhi. Thongjau adu hangdokbaga Girisna yamna hangoiba sahing manam ama namakhi. Adubu Giristi laisang adugi manung tamna sangkhi. Khongkap ani hum sangla matungda lamaida taduna lenaba saru amuda kauksingbadagi mahak chap lepkhi. Khara mamangda yengkhalabada Girisna mi asibagi hakchang kaya ama pattuna taduna laiba ukhi. Ikhang khangaudana nakalomdagi makholama tarakpadagi mahakna yombigi marumdagi cheptharaga yengkhi. Maduda Girisna ukhibadu masamak thajaba ngamkhide. Saoi mioi tawa sa amana mioiba amagi asiba chang ama setuna chaba mahakna ukhi. Ikhang khangaudana Giris ki nakalamdagi sekpi chabunama paithrakpadagi Giris lamaida nanthaduna tukhi. Madu bada sa aduna Giris bu soro laktuna lamaida chingduna puraklaga hastargi murti mamangda thamlamlaga chenkhi. Girisna hagwalaklaba matungda ukhibadu mahak pungangakhi. Asing thingamdraba sanalupa kayama magi mamangda taduna leiba adu ubada Giris yamna haraukhi amadi sanalupa sing adubu mahak koing yengba haurakhi. Ikhang khangaudana mandir manungda yamna kanna jua habagumna nomba haurakhi amadi mandir adu machet ningthaba haurakhi. Girisna maning othoga yenglubada saru palang mayam ama makutta maibun pairaduna mak tamna yamna kanna chinchilakhi. Madu bada Giris yamna kikhi amadi laisangi thong tamna yamna kanna chenthorakhi. Giris ki masadu maina pumsak saktuna laisangi mapan na chenthorakhi. Ahing adu nong kupet kapet chubana Giris ki masada chakliba mai adu mutkhi adubu mahak yam thina sokhi. Masi khanglakpadagi Khungangi mising amadi mahaki nupi angangsingna Girisbu inthokpirami. Numit adudagi Girisna hastargi laisang adugi mamangda angawbagumna alakpa mipumnamakta mandir manungda sanggano haiduna niduna charaga mapunchi chupa lenkhi. Karigumba wari asubu mayamna pambirabadi channel asubu subscribe tawbiramo amadi like share comment amamta pibirambiram.